Syedara, ka lheueh kamoe rawon-rawon bunoe kon ban saboh nyan, nyoe kheueh nyang produk asli lagée Pak Geuchik peugah bunoe, nyang peureulée geutanyoe peuturi bak ureuëng luwa, bah. Betul. Nyoe droe Panglima Laôt. Ya, betul. Ya, ureuëng jameun na geupeugah treun u laôt kalon bintang, treun meugoblang lom kutika. Meunyoe treun u laôt bagoe nyan. Ya, dikalon kiban cara. Nyang keu uroe nyoe keumawe nyan bunoe. Ya. Teuma nyoe produk geutanyoe asli. Nyoe produk geutanyoe asli, ya, dari awak WCS, dibina ibu-ibu nelayan nyang khusus jih. Ya. Untuk mendongkrak ekonomi rumah tangga. Ekonomi rumah tangga. Jadi nan jih stik ikan pisang. Beutôi, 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 Cik. Jadi nyoe ka na Depkes dalam pengurusan. Dalam proses. Iya, tapi kemasan ka lagak nyoe, ada tapeuduek. Ka lagak, ada rasa jih pih hana kalah, luar biasa. Iya. Alhamdulillah, pujoe keu Allah nyang Maha Meugah, Maha Kuasa. Nyoe Panglima Laôt meusambot meuleupah, bak lôn geupeugah hayeue lagoina. Nyoe produk stik ikan pisang garang meuleupah, nyoe cukôp ceudah mangat lagoina. Ka lheueh lôn rasa hai teungku meutuah, nibak geuolah hayeue lagoina. Nyang ibu-ibu kon ka geuduek meusiblah, nyoe hai mi meutuah, nyoe produk rumah tangga. Deungon na festival gampông lagée nyoe peunteng meuleupah. Adak trok ureuëng Eropah ka na peue geurasa. Betul, betul, betul. Ka nyoe? Alhamdulillah. Ya, nyoe keurupuk tanyoe. Nyoe keurupuk hasil. Nyoe ata geutanyoe lom tu. Nyoe. Ha, tanyoe cit. Ya, alhamdulillah, syedara, nyoe keuban peureulée geutanyoe dukung. Ho ngon tajak cinta budaya droe. Betul, betul. Cinta agama droe. Kemudian cinta produk droe. Karena tatulông ureuëng hana meucéh tajak u blang gobnyan, hana meucéh tajak bantu gobnyan, kiban cit tabloe produksi ureuëng Aceh, ka meutulông ureuëng Aceh. Terima kasih Panglima Laôt nyang na di sinoe, singoh akan tameurumpok lom di acara nyang keudua. Oke, insyaallah. Inoe mantong dari ulôn Tuan Cik Media House. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.